Dukunnyo pinter ni. Bayar duit. Dia yang ngalah. Bayar duit berapo kau? Bayar berapo? Bayar duit mano? Dari mano belajarnyo? Apa? Ritual. Ada ritual tiga kali. Di mano? Ritualnyo di mano? Di daerah Sungai Lilin situ. Kuburan? Bukan, ya. Apa dia? Di rumah. Rumah apa? Rumah kosong, rumah angker? Rumah kosong, rumah kosong di kebun. Di Palembang, di Sungai Lilin ada. Bawa sajen dak? Bawa sajen dak? Bawa sajen dak? Tidak. Aku dak bawa apa-apa. Jadi sebelum kau Dimandi ke bae ritualnya. Oh, ritualnya mandi kau. Iya. Sebelum kau nak ngelakui ritual kau apa? Cuman itu bae kok. Oh, jadi sebelum ngelakui? Iya. Kau mandi wajib? Tidak, tidak ada mandi itu. Apa? Itu ritualnya kan sebelum ngelakuke. Sebelum ngelakuke apa? Iya. Apa? Mandi. Mandi apa? Iya, tiga kali mandi kembang. Mandi kembang. Iya. Berapa banyak? Berapa warna? Tiga warna. Tiga warna. Mandi. Tujuh. Badan. Habis mandi? Habis mandi sudah ada baca-bacaan dari mantra-mantra dari yang mandike aku itu kan. Oh iya. Oh, yang dari mandike kau. Iya. Berarti ada gurunya kau. Iya. Ah, terus? Ya, bilangnya sudah itu kan, kalau kau nak lakukannya tinggal praktik bae, sudah aku ini apa, mantrai ini kan. Oh, sudah kau mantrai, berarti mantranya kau hafal? Tidak, dari yang Dari jauh? Iya. Sudah, cuman mandi bae berarti kau, iya, ritual kau. Aku cuman diperintahke praktek aku buka baju bae. Nah, prakteknya mana prakteknya? Iya, buka baju bae. Tidak, kau ritual tu biar apa? Hilang apa cak mano? Biar apa? Korban tu yang nunggu rumah itu tidak mudah bangun. Sirap. Tidak lelap. Sirap. Berapa lama kau belajar ritual? Aku kemarin kurang lebih hampir sebulan, Pak. Sebulan? Lah, berapa kali berhasil? Berapa kali berhasil? Baru ini, Pak. Baru ini. Gagal, bukan berhasil ini. Mana kau? Iya, aku ni nanya berhasil. Kurang bacaannya. Jadi korbannya tu bangun. Iya. Jangan-jangan kau ritual kau telat kali. Kau tidak percaya diri kau tu. Dia coba buka baju, Bang. Dikunci dari dalam. Nah, pacak dia terbuka pintunya cak mano? Aku masuk tangan aku, aku kelok kan. Oh, kau kelok. Aku pikir kau bacoi, pacak ini dewek. Tidak, kau kelok. Terus terbuka. Buka. Nah, terus habis itu kau masuk. Masuk. Korbannya lagi ngapo? Lagi tidur galo. Lagi tidur galo. Rami wongnyo. Ada wong duo. Ada cewek. Duo. Cewek. Iya. Nah, terus kau ngambil apa masuk ke rumah? Ngambil HP. Kau ngambil HP. Nah, selanjutnya pas itu bisa ketahuan. Ya, terbangun. Siapa terbangun? Korbannya. Oh, jingok kau. Ilmu kau dak mampu, dak mempan. Dak lamo ilmu kau ni. Iya. Ilmunya dak mempan. Kau pakainya kan sebelumnya pakai ilmu. Iya. Supaya si korban tetiduk pulas. Nah, tahu-taunya kau nyubo, korbannya bangun. Iya. Nah, setelah bangun apa yang kau lakuke? Yo, panik aku, Bu. Nah, kau panik terus? Panik. Kau ngambil pisau? Dia ngambil pisau ke dapur. Kau ngambil pisau dulu. Iya, ke dapur. Kau ngambil pisau dapur ini dari mana? Pisaunya ini? Dari dapur. Dapur rumah korban. Siapa? Dapur korban. Oh. Nah, untuk apa? Untuk ngancem ni, jangan teriak kan. Ngancem apa nak kau tujah? Tidak ngancem. Ngancem bae, dak kau tujah? Tidak. Kalau sempat dia ngelawan, kau tujah dak? Tidak, Bu. Aku, dia ngelawan, Bu, eh. Teriak, langsung tinggalke. Oh, kau tinggal, dak ada kau tujah? Tidak, kelemparke pisaunya. Posisi kau dak baju? Apa? Iya, Bu. Iyo. Becelana dak? Tidak. Tidak. Dak becelana. Bugil. Bugil ni ya? Bugil. Oh, kau tuyul kau ni. Iyo. Dijelaskan untuk tersangka yang kita amankan ini. Yang kita amankan pelaku pencurian waktu malam hari. Selanjutnya modusnya itu dia menggunakan ilmu yang dia ajari, yaitu ilmu sirep, di mana kalau misalnya menggunakan ilmu itu berharap korban di dalam rumah itu tidur pulas. Ternyata pada saat melakukan, korban itu terbangun. Pada saat terbangun, korban sadar kalau rumahnya dimasukin orang, selanjutnya mau teriak, tapi si pelaku melihat ada pisau, akhirnya pisaunya diambil, pisau dapur, selanjutnya langsung mengancam si korban untuk tidak teriak. Pelaku sendiri dikenakan pasal apa? Kita lakukan pasal 363. Ulangi, Bun.